Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр 46 сыл анараа өттүгэр аанын тэлэччи аспыт сельхозтехника тэрилтэ биэдэмистибэннэй оҕо саада билиҥҥи кэмҥэ кэнчээри оҕону сайыннарар киин буолан, оҕону иитиигэ бары хайысханы хабан ситиһиилээхтик үлэлиир. Майа биир улахан оҕо саадын коллектива, иитиллээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ Саҥа дьылы көрсө үөрүүлэрэ үксээтэ. Ол курдук 105 миэстэлээх оҕо саадыгар саҥа тутуллан үлэҕэ киирбит салҕааһын эбии 75 миэстэни арыйарга кыах биэрдэ. Екатерина Ефремова сюжетыгар. Кэнчээри оҕону сайыннарар кииҥҥэ салҕааһыны Модун строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кылгас болдьох иһигэр бары ирдэбиллэргэ эппиэттиир гына тутан бу күн хаһаайыттарга туттарда. Сыл устата республика үрдүнэн үстэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолору оскуола иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэринэн хабар сыал-сорук туран киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллыбытын түмүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар эбии 410 миэстэ таҕыста, ол иһигэр 75 миэстэ Кэнчээри уһуйааҥҥа тэрилиннэ. В республике в течение года создано 9418 мест. Задача, которая была поставлена президентом страны, в этом году успешно решена. Поставлена новая амбициозная задача в течение 5 лет решить вопрос о ликвидации очередности в дошкольной образовательной организации с полуторалетнего возраста. Саҥа дьылы саҥа оҕо саадыгар көрсөр иитиллээччилэр ыалдьыттары эҕэрдэлээтилэр. Искорка гимнастика бөлөҕө Кэнчээри уһуйаан визитката буолбута ыраатта. Кинилэр быйыл Санкт-Петербург куоракка ыытыллыбыт Первый аккорд дойдулар икки ардыларынааҕы фестиваль кыайыылаахтара буолбуттара, ону тэҥэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестивальга кыттан эмиэ кыайыы үктэллээх кэлбиттэрэ. Биһиги сааппыт наһаа үчүгэй, сырдык, сылаас. Кэнчээри оҕо уһуйаана 46 сыл үлэлээн кэлбитин тухары оскуола иннинээҕи саастаах оҕону иитии таһымын тупсарыыга туһуланар үлэтин ыһыктыбакка, Кэнчээри ыччаппытын сөптөөхтүк иитэн, дьоҕурдарын сайыннаран, төрөөбүт дойдуларын ааттатар чулуу дьон буолан тахсалларын туһугар үлэлииргэ бэлэм. Оҕобут миэстэтэ 180 буолар, үлэһиппит ахсаана эмиэ элбиир, 47 буолабыт, онон олох үлэлииргэ бэлэммит, сыал элбэх. Сыл түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕин управлениетын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһинин отдела бастыҥынан ааттанан, кэлэр сыл эбии үөрэхтээһин сылынан биллэриллэн, саҥа саҕахтар арыллыахтара, үгүс ситиһии да баар буолуо. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.